Nakwa nathi ũmũseũvĩsya vandũ ngooka ĩngĩ na ngamwĩsĩa, nĩ kana vala nĩĩ nenyu mwĩthĩwe vo. Toma amwĩa, Tũtesĩ kũla wĩthi, twĩsĩ nzĩa ata? Yesũ amwĩa, Nyie ninyie nzĩa, na ninyie w'o, na ninyie thayũ. Vai mũndũ ũkaa kwa Asa atesĩle kwakwa. Na ũsu nĩw'o ũvoo mũseo wa Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto. Tuketi. Niambie Kikamba, wale hawajui Kikamba, hebu inua mkono. Inua tu. Wale hawajui Kikamba. Haya, wale hawasikii Kikamba, inua mkono. Okay, mko chonjo, mko sawa. Na wale wengine ambao si Wakamba wamezoea Kikamba. Lakini itawapatia summary, summary of summary within summary with summary. Dakika ya mwisho Kiswahili, dakika moja tu ya wale ambao maybe hawajui kile nitakuwa naongea na Kikamba. Nĩasya, o kwa ũkuvĩ nĩ kana ala maumĩte kũasa masyokee, tũyũlwa nĩ maumĩte o kũasa. Nũndũ ve ala maumĩte Mũlolongo, na ve ala maumĩte vaa Malĩlĩ. Kuma vaa kũi Malĩlĩ, nũndũ ũmwe wa kuma Malĩlĩ kũka vaa, kwoou ti vakuvĩ. Sote tungali tutakufa, tungali safarini. Kwoou nĩtavya o Cosmas, ndiũmũvitha. Atũsisye yu nũtwene, atũsisye amwĩ ũngĩ wa ũkumya, atũsisye. Cosmas, yu ĩka, ambĩĩa ĩka masavu yu, ona ndienda ũmũnenga maingĩ. Myaka yĩana ithyonthe aya motwona twĩ naku ĩngũlya. Ala twĩ vaa, nĩngĩ twĩtinda twĩ bado twanangawa nĩ kwĩvanya mũsukuti, na twĩanĩe kotoninĩ. Ongela ĩla wĩ nayo, na ũyĩkĩa myaka yĩana, tũkwa na Cosmas. Na nĩweew'a, myaka yĩana, yu ongela yu. Ongela nĩ nayo, wongele yĩana, zilizovuma. Yũke yĩana na, ndange 200, kokũnĩka ata. Ndisaikia njia mtelala na ndono. No nginya ngevetanga kĩmoke. Kwoou, myaka yĩana ithyonthe, tutakuwa hapa dunia, tuketha taumie. Kwoou Cosmas, tungojee, within 100 years, sote tutakuwa na wewe. Vailye ũu na weekend kĩthangwata. Nevo ngwasya kana, tweew'a ĩsomo ya mbee, tweew'a atĩĩ, kĩĩmanĩ kĩĩ Yeova Ngai wa nguthu akombany'a ngo syonthe na akamekĩa mboka nũu, mboka ya mũthungo. Nĩenda kwasya, ũsu nĩ ũla ũsumbĩnĩ wa Ngai. Ũmũnthĩ, kana ĩvinda ĩla thayũ wa Cosmas ũnaumaa vaa, anakomanie na mathayũ maingĩ mũno maendete kũla kwĩ Ngai. Na ndiema ũmũtavya andũ ala ma township, Malĩlĩ kũya. Andũ nĩmolawa, amwe ala makũnwa ngũmalikany'a. Andũ nĩmolawa nũndũ andũ makusaa, na nĩũkũtavya ũmũnthĩ mwanangi, without hiding you, neetie mwanangi, nũndũ nanengie inyakwa stress. Tũkauta kĩw'ũ ĩmwe, tũkauna ngũ ĩmwe, tũkatwaa nzomo sukulu ĩmwe, tũkaua ĩmwe, tũkekala kavomu kaĩvu na iw'o syethaa syĩ nũmũ tene ĩmwe, myei kenda tũtaũtanĩsya. Nake mũũme vaya Kericho, aendee na kwĩa andũ, "Sivaa kama umeketi unaenda wapi, unatoka wapi? Wewe toa viatu, twende mbele wewe. Tukakuandike kwa ombi." Kwoou nekalile na Agnes myei kenda, mũikangũlye no nĩ ĩthe yakwa. Agnes, nekalile nake myei kenda tũtaũtanĩsya, tũkai clinic ĩmwe. Kwoou nenda kwasya kana, kwa w'o, mwanangi, without hiding you. Nĩenda ũmũtavya ũndũ mũndũ ũkusaa, nũndũ ithyonthe twĩ material ma ũkw'a. Na ndeke vatomeka wĩka practice, na syana ũsu andũ makeka practice. Ũkamba ũthi ũkakome, ũkaivaa sokonĩ, ũkose ĩsandũkũ ĩseo, na ũyĩkĩa ngũa suti, wĩamba ũthamba mũno mbee ũndũ ũthambaa, na ũyĩkĩa suti nzeo, na ũyĩkĩa iatũ mpya, na ũyĩĩva ĩsandũkũ 500 nũndũ ndũkua, na ũyasya yũkilw'e yonthe ngalũko ĩmwe, na ũikoma vu, na ũyakĩla pamba, na ũilalya, na ũikũnwa visa, na wakũnwa, ũikũnwa, ũyũkĩla. Na visa ĩsu itwaa nyũmba kwaku. Ũiĩ vaya mũomonĩ iliku ũkamyona. Na andũ moka menywa kyi ũkamĩa, ĩtwe na mbomina kyai kĩ, ĩla ngakw'a ngetha nilyo. Nĩ kana ũmanye one day you will die. Tekwona twĩkala kũ ĩũlũ wa nthĩ. Wĩtethĩa nĩw'o. Kana ũikoma ũkambaĩka, ũkekĩa practice. Na ĩndĩ ũisyoka ũkoma ũndũ ũkomaa. Wĩke practice, one day we will die. Kwoou woona nasya, nũseo nĩmũtavye ũndũ kĩkw'ũ kĩthĩawa. Woona wai, amwe mesĩ, amwe nakũnĩa namatavya yu nĩkĩ totũngĩla matesĩ. Woona wai sivitalĩ weewa, ũwakitie ũthyũ wa mĩtũkĩ, lakini we nthakame yake nĩyo ĩtw'ĩkie wovosyo wake, tha mwina kopi. Ti ũw'o nengĩ? Ĩĩ, nthakame yake no ĩ wovosyo wake. Ĩno ĩna baptism by blood. Tina thĩna kyo twĩ, ona peki ũu twĩsĩtha twĩ vaa kanisanĩ. Nũndũ we ĩtawa baptism by blood, ndio ameenda nayo. Kwoou endie tuni. E katika martyrdom. Kwoou e nthĩnĩ wa ũsindi, nyie ndina thĩna. Wa mo mwĩthĩa ũkongũlya. Na wĩ mantha vala nĩ ũngũlye nĩkĩ ũtathi ĩtunĩ. Andie nĩletwa baptism by blood, martyrdom. Ũndũ nĩ accident. Kwoou nĩenda kwasya kana kwa w'o, wona waĩ sivitalĩ weewa, ithyĩ twatie vala tũtonya. Ekanai na makũlyo ma clinic. Makũlyo ma clinic na ala ũkilasya wewa kana kĩlo kĩmwe ũkatinda wasĩtye, na iw'o kaĩte mboso kayumaa nondonĩ, nĩw'o yia ya ũtũinĩ, kanini kanyw'ĩte, wewe, eka ũkũlya makũlyo asu. Tũnga kena kĩlo kĩmwe ũkamanthe kya kelĩ. Mbaitũ ndimine kana tũthi step ĩla ĩngĩ. Nĩenda kwasya, twaĩle kwĩyumya mũno na kũmũthũkũma Ngai. Waĩle kwĩyosya nue wĩyĩsĩ, wĩkũlye-ĩ, yo mũthya nĩlothi kanisanĩ ndĩĩ? Kelĩ, ĩ kanisa ndiũkita ũkwĩothi, nũndũ ũtonya ũthi ĩla ĩtawa technical appearance and technical disappearance. Nĩenda ũkwĩa, wendete kũmantha ũsumbĩ wa Ngai, nũndũ nake Mwose ndaĩ mũtumanu, Ngai ndaĩ mũtumanu, ainenga Mwose mwĩao wa katatũ, aimwĩa, walea wĩke mũthenya Ngai, ũkasoma kuma kĩlungu kya 20 mũsoa wa 8, lilikana mũthenya wa Savato wĩkalie mũtheu, tethya wĩa mĩthenya yonthe ya kingini, ĩthanthatũ, tethya, tethya, tethya vyũ. Ĩndĩ wa mũonza, ekana naw'o. Ndũkatethye wĩa o na mwĩĩtu waku, na mũthũkũmi waku, na indo syaku, o na mũeni ũla wĩ kwaku, o na kyaũ, o na kyaũ, o na kyaũ. Nĩkwĩthĩwa Ngai oombie mĩthenya thanthatũ, na wa mũonza athũmũa na oovatha na ũtw'ĩkĩthya mũtheu, naku wasya-ĩ, mimi ni mwizi wa Mungu. Wasya ũla mũthenya wa mũonza, kũya wewe hapa. Ũnengie thanthatũ nĩnosa yonthe. Ndikakũthaitha. Aha. Tũkalika ngalĩnĩ, andi ũnenga ngili syakwa 10. Na nditiala na ĩmwe. Na twilika Mkombozi. Twendete ũu, twendete ũu, twambatangĩte ũu. Na ĩndĩ ndiĩsoethĩa ĩla 1000 ndĩvo. Tũkilya twavika vaa ve ya Manjala, ngamũngĩa Manjala, hebu simamisha ngalĩ. Kwani na makosa, simamisha. Ndiasya vaa ve mũndũ wĩ vaa ĩtina nũndũ nĩnolotelwa nĩwe walikya ngusunĩ osa. Na ĩndĩ tuoka twĩko inspection. Ayĩthĩa ĩkala na bahati nĩandĩkĩte 200 plus 200 o kakilinĩ. Wona kakili kandĩkĩtwe 200 plus 2 kakwa. Ĩĩ, nĩko kaka. Ĩndĩ nĩ mwĩa ĩ. Tio wona aya nũ. Wĩko. Fanya hivi. Ila 10,000 nenge. Na ĩndĩ nũndũ nĩ mũlau na wambena ĩkala kakanini, nakwa nĩũvena syonthe pyũ, na twitanĩsya vathei mara nenda kwakwa. Ona vethĩa maũndũ isyoka moko, shauri yako. Kwenda kwasya kana kwa w'o, Ngai atũnengete mĩthenya thanthatũ, ĩndĩ twamũyĩa, nake aitũvena ũathimo. Na ĩkyo kĩtumi twĩyĩtwe nthĩnĩ wa kũtũngĩla kwa mĩao, kĩlungu kya 28, mũsoa wa 15. Na ĩndĩ, pambĩa ĩndĩ, ĩndĩ kũkethĩwa ethĩwa ndũkethukĩĩsya kiugo kya Yeova Ngai waku, kwĩka na kwata myamũlo yake yonthe ĩla ngwĩaĩe ũmũnthĩ, iumo ii ikooka kwaku na ũkwata. Ethĩwa ndũkethukĩĩsya kiugo kya Yeova Ngai waku, ũkethĩa ũmumanĩe mũũndanĩ, ũkethĩa ũmumanĩe ndũanĩ, ũsyao wa mwĩĩ waku ũkethĩa umanĩwe yĩia, indo syaku, ndĩthya yaku ya mbũi na malondu ĩkethĩa yumanĩwe, kyondo kyaku na kĩndũ kyaku kĩla kĩliwa mũtu kĩthĩa kyumanĩwe. Ĩkũmbĩ yaku ĩkethĩa yumanĩwe, ũkethĩa yumanĩwe ĩla umalaa, na ũkethĩa yumanĩwe ĩla ũlikaa, amaitha makakũkĩa na nzĩa mũonza, makela naku mbee na nzĩa ĩmwe. Ũkakwatwa nĩ ũkoa na ĩtwatĩai, wenda nĩ kyu kyambatĩte andĩkĩtwe ũguo ĩtheo. Nasyola kũkoa no mbee. Kwou nenda kwasya, wakasya kana ũngĩ vawe, nĩwoka ũngĩ. Nenda kwasya kana kwa w'o, ethĩwa ndũkethukĩĩsya kiugo kya Yeova Ngai waku. Atũlavĩtye o nesa ĩminĩ, na kwethĩwa ndũkethukĩĩsya kĩ. Vai mũndũ wendea, ndwendea mwana angĩ, na ndwendea vatha ala angĩ namo kĩlili na mũlwa. We nue ũmantha thayũ waku, o nakwa nĩende no mantha o wakwa mwana Agnes. Nĩende mantha thayũ wakwa, ĩla nĩuma vaa nĩlikalikanga, nanengwa mwĩĩ wa ũkumya, tũkakomane na Yesũ. Na ndyamba ũkũlya Paulo ĩũlũ wa Yovu, nũndũ nĩ ve vandũ nzomaa ĩũlũ wa Yovu wĩ wawonie, tũkae ngewa nĩ na Yovu, angelesye nesa, eka nĩnzomaa. Kwou nenda kwasya kana kwa w'o, nĩtwaĩle kũmanya tũngalĩ tũko kyalonĩ. Na ĩkyo kĩtumi ĩveva ya Satani yĩlikaa mũndũ, na yĩmwĩkĩa vinya, wĩthĩa nĩona maũndũ maendee nesa, ona ndenda kũmũthũkũma Ngai. Nĩenda kwasya, waĩle kwĩyĩa ĩveva yu, shindwa, nataka kwenda mbinguni. Nũndũ wa kwĩthwa kana kĩĩ kĩkweteele mwana-a-ia lĩlĩ, nĩenda ũkwĩa ũkavakayĩa, ala angĩ maendee na ũtana. Mbaitũ, twĩmantha ũsumbĩ waitũ. Ĩvinda ti ĩvĩtũku. Ĩvindanĩ yĩvĩtĩte, mũnyanyae wakwa, Yesũ Klĩsto e vakuvĩ kũsyoka kũnthĩ. Aisye yako katũtesi twĩyũmbanĩe mwa, ĩvinda yonthe nũndũ ndeyĩlotavika. Ĩndĩ nĩw'o, ĩndĩ nĩw'o, ĩ twĩyũmbanĩe. Nũndũ nthĩ ĩno nĩ kũkwatwa mwaki nthĩ ĩno, naw'o mwaki, naw'o mwaki, ĩ nĩmũtavye. Anyanyawa, kĩu nĩkyo kĩkw'ũ kya kelĩ, kũikethwa mũsyai wa mũndũ o na kana mwa. Ĩvinda ya kũka kwake Mwana wa Ngai, kwondũ wa ũu Ngai akaumya sila wa katĩ, amwe methe kw'oko kwa aũme na ala angĩ kwa aka. Ĩndĩ nĩw'o, ĩndĩ nĩw'o, ĩ twĩyũmbany'e, nũndũ nthĩ ĩno nĩkũkwatw'a mwaki nthĩ ĩno, naw'o mwaki, naw'o mwaki, ĩ nĩmũtavye. Anyanyawa, kĩu nĩkyo kĩkw'ũ kya kelĩ. Ĩtwĩw'a nthĩnĩ ĩsomonĩ ya kelĩ. Ĩla Yesũ Klĩsto ũkoka, ethe ĩũlũ wa syonthe, ĩũlũ wa onthe, all in all. Na ĩndĩ ayũka yũka ya kelĩ na ũithela. Parousia, second coming, annihilation of the world. Twew'e ĩsomo ya kelĩ, twĩkala tũmanyĩsye Klĩsto wathayũkie. Ĩndĩ ĩla ũkoka, syonthe ikĩw'a ngua naĩ syake nĩ ũkethĩwa wathela. Chapter kĩtha kya closiwa, na nthĩ yanilĩtĩwa. Na twĩka ũndũ yambĩĩe, twĩ in the beginning, the world was void and desolate, and the Holy Spirit was hovering over the water. Mwambĩlĩonĩ nthĩ yaĩ nthei, na vaĩ na katĩ wa mũthĩ watembelaa ĩũlũ wa manzĩ. Kwenda kwasya kana kwa w'o, nĩwaĩle kwĩkalaa wĩyũmbanĩtye, ĩvinda nĩyũkĩte. Na waema kũmũthũkũma Ngai, ndwĩsĩ ĩvinda yaku yĩana ata. Ũmũnĩ kwongĩ na ũkola ũngĩ, mbaitũ twĩmũthũkũme Ngai ĩla twĩ thayũ, nũndũ ĩvinda ĩkooka, kĩkavya ngwatĩlo, na ũkasaanĩw'a, ĩndĩ wĩnengwa mwĩĩ ũsu wa ũkumyo, ĩndĩ wĩĩwa, paa ona tũikwĩsĩ, ĩsyĩtwa yaku ona yĩvo ya ĩvukunĩ ya thayũ. Mbaitũ, twaĩle kũmũthũkũma Ngai ĩla twĩ thayũ. Ndũthũkũmĩa mũndũ, na waĩle kwasya kana maũseo ala mekĩtwe nĩ Ngai nĩmo waĩle kwĩtha kwĩka, na maũndũ nũe nũndũ omaende na kwĩthĩwa ũndũ ala me nthĩnĩ wa Yoeli. Kũna yoyu kwaĩ ngĩa, na twĩvikanga ngĩa, tu tũketie kĩa yu suluali sya mĩnuka. Nĩ andũ mesa kana twĩsa kĩa suluali sya mĩnuka, na no mwona ũndũ kwende nũndũ wa makolona. Kwa mbaitũ, twaĩle kwĩkalaa twĩ chonjo line, twaĩle kwĩkala chonjo ngangalĩ, nũndũ wa kwĩtha kana ĩvinda, ndwĩsĩ ĩvinda yaku nĩ yĩva. Maũndũ maendeea na kũkĩlany'a, wĩw'a kwĩtwa kwĩna disease, yĩkala kũla ĩkekala. Yoko yĩalaĩko yoneo, yĩtwa nĩ mbuku mbembola. Yoka we, yĩtwĩthĩ ova. Yĩvetangwa amwe, yĩtwa ũlangi, population yende ona, na maisha maiendeea. Nĩenda kwasya, issue ti ũkakw'a ata, eka mũkw'ĩle na eka kĩkw'ũ, waĩle kwasya kana ũendete ũkuĩte o kĩkw'ũ, na ndwĩsĩ kĩkaumĩla, kĩkakwĩa tũi ĩndĩ. Na nĩw'o twaĩle kwasya, tũithũkũma wĩa wa Ngai, tũmũthũkũme twĩminie, tweke kwĩvana mĩsukuti. O na mĩsyĩ mbingĩ, nĩendaa ũngethĩa Satani atolongalile yatembwawa. Ve mĩsyĩ ũkilasya ũili kũu, by the way, Cosmas nĩw'a kwinĩwa syĩndũ nzeo, nĩmwĩsĩ nĩngĩ na naĩ nake, na taumaanĩwa ũu. Kwendela kwasya kana kwa w'o, ve mĩsyĩ wĩthĩaa yandĩkĩtwe vaaya, mĩndo yandĩkĩtwe. Attention network. Ve syana isikũlasya ũmũnthĩ no kũkita kũkome. Nũndũ wĩ compound yonthe ya kaũ, na chivu ĩmosie ivanga ila syaĩ vau na mathoka. Nũndũ syelo nitonya ũtũmĩwa ta kĩndũ kĩthũku. Na wenda kĩthoka ũkakũna pisa mũtĩ ũla ũthi ũtema na ĩtwa ya chivu, ati kana nũkwĩtĩkĩla. Ethĩa nĩ mũtĩ ĩĩ nĩw'o nũtema ayũnenga. Nũndũ ũtonya ũthi ũkaete mbanga vau mũsyĩ. Kwoou mbaitũ, mĩsyĩ nĩyatũlonganilw'e. Ũkethĩa syana syĩkũlya kũkuta, ai, ũkewa mũndũ, ve mũndũ na ũemanĩtwe na ũngĩ ũndũ kwĩtha kwĩka ũ, aye, aya, syana komai. Nũndũ syĩmena ũkoma syamũkw'e, nĩ kelele na kaũ. Mbaitũ, tũsisye, wĩthĩe kwa w'o nĩtwekalya mĩsyĩ itũ yĩ ya Ũklĩsto. O na ve aka, ve iveti imwe yu, wĩthĩaa syatwawa aka mwana, syaĩle ũnywa kyĩ ũtũinĩ w'onthe ikathela. Yĩmũkaa mwana yĩ, yĩtwaĩtwe vaa yĩsĩ ũthamba, yĩsĩ ona yĩsĩ wĩma, ona kwĩka ata. Nĩ mwana wakwa kwekĩte miwani andia ona ithi kwa optical. Ĩndĩ nĩ kyaũ akwete indete mũndũ mũka yĩyĩ vava. Naku ũla waku ũtwaĩtwe yekanga yemũlwa yĩ mbondo. Ũkathi ĩthĩa yĩtwa ĩ mũndũ mũka yĩla yĩtwaĩtwe vaa na nĩ mwana waku. Wamũkuie myei 9, ũndũ nakuie nĩ Agnes myei 9 ũtotaanĩsya. Ũkethĩa yĩtwa ĩ mũka mwana ĩla ĩ vaa wĩw'a ata, ona ũkuĩte mĩkate ndumya. Wasya nekitesĩla vaa, nĩendete kwa ngo wa cousin wa nephew wa grandson wa father wa niece wa in-law. Na nĩ ũnesĩla vaa. Nũndũ mũvau ona ndũtia kĩndũ vau, wethĩa mũndũ waku. Na ndũmanya ũsu asyaĩtwe ĩndĩ nĩ mwana wa kĩveti. Ũsu ũkeasya ĩmndo yĩ. Lakini na mwangi tũkila twatwawa kuma paa kwa Kayole kwa Njenga vai vulani mũkulu Lubeni, Kawangwale naku kwa house of kwa Njũgũna naku. Twatwawa twoka kũu mũsyĩ, twambĩa kwasya twĩvetange vaa ve inyaku. Mauaa mĩkate, mindo, mbemba sivulanĩte mboso itekũeleeka. Twake yiko itũ vaa kando ithyĩ twĩ ma Nairi. Tuwa chapati unga lai, mũse lai na makoko lai, na twekana na asyai maku nĩ veke. Vandũ va wĩtha woka ũtetheesya, ĩndĩ yu asyai ala masyĩie mũemeu. Ũkethĩa asya tuwe, twake tuwa machapati maitũ vana, twekana maiko ma asyai maku. Mbaitũ, tweke ikwete waanu, twaĩle kũvoya. nĩ kana Ngai ombany'e mĩsyĩ yaitũ, yĩthe ithũkũma wasya ũmwe wa Veva Mũtheu, yĩthe ithũkũma wĩa wa Ngai, na twathũkũma wĩa wa Ngai, mbaitũ tũketha tũtonya kũimwĩkwatya vate kũvulany'a, vate kũvulany'a. Andũ tũkewa tumye ngũa vaa, wĩthĩe andũ matemetwe nthoo, ũlũselo ũkethĩa na kĩla mũndũ mwakũlasya isi atemetwe nũũ, nũndũ ve ũpingi syatemetwe ũkamba kũlwa waĩ wava, nũndũ wa kwĩtha kana no ka, ka, ka. Ũkethĩa vandũ nĩ nthoo nthei, ũkathi andũ ĩthĩa nthoo. Ngakũnwa wambe twĩthĩa ve nthoo, Agnes ndandũ akũla kwĩ nthoo andũ aiye kanisanĩ, nũndũ nĩsĩ ũla wangathimie, nĩvune inyakwa, inyakwa ambĩĩa ndie kũla kwĩ bishop, nũndũ Bishop Kĩvuva, no Kĩoko, nĩwe waĩ mũvea witũ, atanamba ũtw'ĩka bishop. Kanzalũ athima. Ũndũ vĩla mboya twathima, athima. Na ĩndĩ neekiwa misa. Na ĩndĩ mena, na ĩndĩ twasyoka ĩngĩ Kitale. Kũla ĩthĩa kwa athũkũma na inyakwa. Ĩndĩ twakalanga ovu, na ĩndĩ twesoka. Kwoou me vandũ twa ũimũnĩ, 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 na twawa kanisanĩ. Kwoou nĩla kwasikana kwa wĩngĩ thĩa matemangue nthoo. Methĩwa matemangue nthoo. Mbaitũ, tweke kũvulany'a. Nũndũ wĩnengwa twĩndũ wĩkye ungu wa kĩtanda atwaĩwa ndũkone ta tw'o. Satani we ũkwonaw'a ungu wa kĩtanda, ũkota ũitemangwa mathoka na maembe na ivanga, na wathũlũmũka ũyĩthĩa wĩvu. Na nokyo nĩkũlasya, ũkakila wĩota wĩĩ we mĩnyambũ ale ĩka ata? Wĩka ata we? Ũkĩtaa kwamũke kana ũthele, mĩnyambũ ndwĩmyona ĩngĩ. Kwenda kwasikana kwa w'o. Nĩasya, nĩkyo wonaa ũkomete ũkethĩa vaikomeka. Nũndũ ĩla wekisye tũmĩtĩ twaĩ we mũthwa, lakini tũmĩtĩ tũo twaĩ maimũ. Maimũ monaw'a tũmĩtĩ, vala tũthiĩ ĩw'a ungu. Kwoou mbaitũ, twĩeke kũmantha. Na ngũkũ syaku, nĩwaitwaie kũya. Ũkĩyakwatwa ngingo, yĩw'a ngingo yĩineea mana. Ũkakũlya, "Nĩ appetite kana nĩ kyaũ?" Wĩsethĩa ndwĩsĩ. Yakwata kũu, wĩsethĩa kũu nĩ kwimbya ovyo ovyo. Mbaitũ, syĩndũ isu nĩwe watwaie kũya. Na watwaa ĩng'otole na ndulu na nee na kyaũ, na ngũ syaku ĩsyavũthũkie. O na wĩ na 10,000 ndũmina mũthenya mũima. Wĩsethĩa vava ũĩw'a ũsembete mũno vyũ. O na ũkilya wendete ũkakĩtasya yĩ no vauma mota. Nganange mbesa ithele. Nũndũ nĩwavũthũangiwe ngusu nĩ ũimũnĩ. Nĩwavũthũiwe ngusu nĩ ũimũnĩ. Mbaitũ, twĩeke kũlika ũimũnĩ, tũlike kũla kwĩ Yesũ. Na ndiũmina na kwasya kana vai mũndũ endaa kũla kwĩ Yesũ, akasyoka athela na ũla wĩthaa e naw'o. Mbaitũ twamũthũkũma Yesũ, akatwony'a nesa. Nakyo kĩtumi Ngai watũnengie mwaka wa 90 atwĩkĩthya masoesi, na nĩko ngumi nako, nĩkaa tũthee, o nakwa ngwenda ũthũmũonĩ wa kyumwa. Nĩkyo kĩtumi Ngai watwĩkĩthya masoesi. Wasya mwaka wa 90s, andũ maasyaa maithi kanisanĩ na maithi jumuiya. Nĩkĩ? Nũndũ mena wĩa mwingĩ wa kũvanda, mbua yũkĩte. Na Ngai atũkũlya, "Ĩ mbua ninyw'ĩ mũetae? Mũetae mbua mumĩtye va ninyw'ĩ mũetae?" Tũsembanĩtye mbua ndĩkathele. Ngai amwĩa, "Sembany'e na mbua ĩndĩ. Kimbie na mbua." Na mbua yaua, yaua ĩndĩ. Ene, yaua, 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 yaua. Mboso syeew'a, yaendeea na kua. Mboso syaua, mwambĩĩa ũkwia mboso nyũmba, na mbua tyo yuĩte, tyo yuĩte, tyo yuĩte. Ĩndĩ mbua ĩno ĩthela, aha, mwaisye mwĩthi kanisanĩ, jumuiya, nũndũ wa mũsembanĩtya mbua, na inyw'ĩ ta inyw'ĩ muasya, ekai nĩ mbua yue, yaua, yaua. Na ĩndĩ ambĩĩa kwete kasula saa 9:15. Kalĩ mwona kasula, tumaalye mboso ikathũke vaa nyũmba na mwĩa, ũkai inyw'onthe, tũkue tũtwae vaa nza ĩndĩ kwĩ kasula. Kamwekea, wĩimbikya ya nthĩ ou ũkasya, "Ĩĩ, ti ĩno, El Nino." Tũtũnge ĩngĩ, mũkekĩthw'a mazoezi. Tũtũnge ĩngĩ, mũkekĩthw'a mazoezi. Mũkatũnga ila mboso ĩngĩ. Na yu ĩ mwana, na ina kwatwa ĩsua. Syĩsoothũkya syambĩa ũsianĩa vau. Ila ingĩ syambĩa ũsianĩa nyũndanĩ. Ũmwe asya mũsembanĩtya mbua. Na ĩndĩ, twaetewe, andũ mambĩa kwasya, ng'ombe ii nĩsyo syombethasya andũ. Ngai atũkũlya masaa elĩ ng'ombe, kĩla nĩsyo syombethasya andũ wĩmini, ino no ikw'e. Atũma syĩndũ syaĩ mbingĩ, syaya nyeki yonthe vyũ. Lakini myei ĩtatũ vai ng'ombe ĩmwe yakw'a. Ũndũ kana ka kĩvwesi kaĩ mbesa. Koka kasya, "Kĩla mũndũ umya 100 nĩmwony'e ndawa ya isinui." Na kekala na syamina kekĩa ngusunĩ mbesa, kosa mũvuko wako. Nũndũ monekaa yu monw'a na malew'a, yu kwonw'a ĩ ndawa na kwelew'a. Yu ĩyo yĩ ya 100, ikũa nĩmekũa. Kosa mavia elĩ, kosa ĩvia ĩmwe kaia nthĩ, kosa kĩnyũ kya ilĩlolũ, kyakũna. No wa kĩnyũ. Kandavya kana ĩ, nũkua mavia ũkoe syĩndũ isu ithele. Ũndũ syaingĩvĩte. Na kasemba na ndũkatwaa kotinĩ, nũndũ kethiwa na mavia asu elĩ na kĩnyũ akaikũna. Ke jaji kĩnyũ kĩyakw'a ĩ. Tyu, maike, maithi makekũ. Nako kenza yũa, yanĩkw'a nzembete mũthenya ũsu. Na ĩndĩ, andũ maketha, makwata ngetha mbingĩ. Mũndũ akasya, "Ithyĩ twĩsaa njamia." Nũndũ kĩveti kĩasya, "Nyie ndi secretary wa jumuiya." Aui, twĩsaa mũũnda, ithyĩ twĩsaa njamia. Mbua ĩla ĩtonya ua ndyaĩle ĩthĩa mbemba, itwĩsaa mũũnda. Kũu twĩka ata? Aya, twamboekana na jumuiya ithi tũi mũũndanĩ. Ngai atũkũlya, "Mwĩsaa ndeto yakwa, na mwĩendaa kũnthaitha." Haya! Ĩndĩ andũ masua mbemba, nginya makasyoka ĩthĩ ũkakomana na ũla wakie kasya no akwovethye. Nũndũ ĩnzĩlĩte mĩtĩ ĩkathonoka mbee ũndũ yakĩtwe, lakini vai nondo. Ũu enu yĩkĩtwe mbemba, andũ nĩsyo twĩsaa. Ngai asya, "Mwĩsaa mbemba ĩĩ." Kalĩ twamina ĩlikya makũmbĩnĩ atũma Osama bin Laden. Ngulu ĩsu yaya mbemba syonthe vyũ. Ila ng'ombe mwathĩnasya syathi ũkomea mameo, nũndũ yu ila yĩkaĩ, na ĩsyaĩwa nĩ ngulu syathela ĩ. Ila yetawa Osama ĩ. Ngulu yamina makũmbĩ matiwa me mathei. Na kalĩ tũneena ĩ, ĩndĩ Ngai wĩkanisye ata? Atũma mambalutwa maingĩ. Twambalutwa twaĩ tũu twingĩ vyũ, twingĩ, twingĩ. Waneena ũkakĩla kamwe ũkasya, "Nengei nĩnyw'e kĩw'ũ," na ndineena ĩngĩ. Ngai atũvindĩthya. Mbaitũ tamwĩkwatya Yesũ Klĩsto. Vai mũndũ aathi kũla kwĩ Yesũ akasyoka thĩna ũla naw'o. Twasoma Maliko kĩlungu kya 10, mũsoa wa 46 kũvika 52. Twĩaũa na mavika Yeliko, na akyuma Yeliko vamwe na amanyĩw'a make na ĩkomano ĩnene. Valitimeo mwana wa Timeo avoyi kĩlĩndĩ ũtee wa nzĩa. Nĩw'o kana nĩ Yesũ Mũnasaleti ambĩlĩlya kũneena wasya mũnene, ayasya, "Yesũ mwana wa Ndaviti, mbĩw'ĩa tei." Na aingĩ mamũkany'a nĩ kana avindye, ĩndĩ ookĩlya wasya mũno mũnene mbee, "We mwana wa Ndaviti, mbĩw'ĩa tei." Na Yesũ aũngama asya, "Mwĩtei." Mamwĩta ũla avoyi kĩlĩndĩ mamũtavya, "Ĩthĩwa na ũtanu, ũkĩla nũnũkwĩta." Nake alekya ngũa yake nthĩ, athanũka na ooka kũla kwĩ Yesũ. Na Yesũ amũsũngĩa asya, "Wenda kwĩke ata?" Ũsu kĩlĩndĩ amwĩa, "Lavai, nenda kwona." Yesũ amwenda, "Mũĩkĩĩo waku nĩwakũvosya." Na oyu anengwa kwona na amũatĩĩa Yesũ nzĩanĩ. Mwĩkwatye Yesũ Klĩsto, nũkũvosya na ũkamũatĩĩa mavindanĩ onthe. Na twĩte Mathayo kĩlungu kya 7, mũsoa wa 7 kũvika 12, "Voyai na mũkanengwa, mbingũsyai na mũkavingũa, manthei na mũkoona. Ũla ũnũũvoya nũnũnengwa, ũla ũnũvingũsya nũnũvingũa, ũla ũnũũmantha nũkwona." Nũũ? Mwana etia ĩthe kĩmũtũ ũkamũnenga ĩvia, kana amwĩtie kĩkũyũ ũkamũnenga nzoka? Kembwa o na ala athe nĩmesĩ ũnenga syana syoo syĩndũ nzeo. Ti mbee ĩthe waitũ nũkũmanenga syĩndũ nzeo ila mamwĩtasya, ũndũ ũkwenda andũ makwĩke meke taw'o. Kũu kwa w'o tũtonya kwasya nũĩkala ũivoya, naku ndwĩsĩ Ngai nũũ, ndwendaa kanisanĩ, ndwaĩyũmbany'a vai kĩndũ wĩsĩ kya Ngai. Weasya ũkavoya ata? Etwĩa tũvoya tũkanengwa, tũvingũsya tũka. Ĩla tũũvoya tũkanengwa, tũvingũsye ĩtunĩ, tũkavingũĩwa, tũmanthe ũthyũ wa Ngai tũkawona. Na ĩndĩ twasoma Mathayo kĩlungu kya 8 mũsoa wa 23 kũvika 27, twĩawa, na alika ngalawanĩ, amanyĩw'a mamũvikĩla. Na kwaĩ kĩuutani kĩnene kya kĩseve, na ngalawa yambĩĩa ũvw'ĩka nĩ itulumo, na Yesũ akomete. Na amanyĩw'a mamwamũkya makĩmwĩa, "Mwĩai, tũtangĩĩe, tũũkw'a." Na Yesũ aũngama asya nĩ kĩnyũũ, na wia mamwĩka mũnini, atambũũkya kw'oko kwake, akany'a iseve na kĩuutani kwaya ũu. Na amanyĩw'a maseng'a na makũlany'a ene kwa ene makyasya, "Mũndũ ailyĩ ata? Nũndũ iseve na ũkanga niũmwĩw'a." Mbaitũ, ĩla ũketha masukosuko, ĩmwĩkwatasya Yesũ Klĩsto, kw'oko kwake nĩ enough, ookĩlya, maũndũ onthe makathela. Na ĩndĩ nĩmine na kwasya, na wĩ wa Ngai, nyie tondũ nĩmwĩsĩ Yesũ Klĩsto, nyie ngĩaa Ngai na nzaa na ũsũũ mũvyũ. Wĩndĩsĩ Yesũ Klĩsto, ndũkethwa na wia. Twasoma Maliko kĩlungu kya 16, mũsoa wa 14 kũvika 18, twĩawa na ĩtina maumĩla ala 11 mailye makĩya na makany'a nũndũ wa ũmwango ũsu, nũndũ wa kũlea kwĩtĩkĩla kwoo. Nũndũ mainametĩkĩla mamwonie ĩtina wa kũthayũũka kwake, na amea amanyĩw'a make akĩmea, "Endai nthĩ yonthe mũkaitavye syũmbe syonthe ũvoo mũseo. Ũla ũkwĩtĩkĩla kũvatiswa akatangĩĩwa, ũla ũtetĩkĩla akasilĩlwa, syama ikamatĩĩa. Ala matetĩkĩla syĩtwanĩ yakwa, ala metĩkĩla syĩtwanĩ yakwa makaumya ndaimoni, makanĩthya ithyomo nzaũ, makwata nzoka. Aha! Kana manyw'a kĩndũ kyũaa, aha! Kĩikamathũkya, makamila moko ala auu, na makavoa." Wekwatya Yesũ Klĩsto, vaiketha thĩna. Na ĩkyo kĩtumi ũtwĩte nthĩnĩ wa Isaiah 49:14 to 18, "Zayoni ĩsye Yeova nũndiĩte, na Yeova akũlya mũndũ mũka ndonya kũlwa kana kake kala kekwonga ũkwĩte na wake ĩnoolwe. Ĩndĩ nyie ndyĩsa kũlwa, ninyw'ĩ nĩmwandĩkĩte itanĩ sya moko makwa." Ngai akwĩsĩ vyũ, kĩtha nũmwĩkwatasya. Na Isaiah 55 ĩtwĩte, "Manthe Yeova ĩla ũtonya kwonekana, ĩla wĩ vakuvĩ." O ũndũ matu me vaasa na nthĩ, now'o ũnene wake wĩana. Kwoou kwa w'o twĩmwĩkwatya Ngai, tũkakĩa kyaũ? Twaĩle kũmũvoya. Na ĩkyo ĩndĩ yu, Kũtũngĩla kwa Mĩao 28 mũsoa wa 1 kũvika wa 7 ũtwĩte. Na kũkethĩwa, eka ĩla yu ya 15, ĩĩ nĩ ya yambĩĩa. Na kũkethĩwa ethĩwa ũkĩthukĩĩsya kiugo sya Yeova Ngai waku, kwĩkaa na kũkwata myamũlo yake yonthe ĩla kwĩaĩe ũmũnthĩ, moathimo makoka kwaku na ũkwata. Ethĩwa ũkethukĩĩsya kiugo sya Yeova Ngai waku, ũkethĩwe mũathime ndũanĩ, ũkethĩwe mũathime mũũndanĩ, ũsyao wa mwĩĩ waku ũkethĩwe mũathime. Wingĩ wa indo sya tene twa ndĩthya ya mbũi na malondu, kĩkavũ kyaku na kĩlungu kyaku kĩla kĩlua mũtu, ũkethĩwe mũathime ĩla umaalaa, na ũkethĩwe mũathime ĩla wĩlikaa. Amaitha makakũkĩa na nzĩa ĩmwe, makakĩla mbee waku na nzĩa mũonza. Akaathima wĩa wa moko maku ũla ũtethasya namo, na akaathima makũmbĩ maku. Kwoou mbaitũ, tũmũvoye, tũmũthũkũme Ngai, na we mwene ndakatũsonokya, nĩkwĩthĩwa nĩ Mũsumbĩ na nĩ Mwĩai. Tũmũkumye, tũmũkathe Yesũ Klĩsto. Summary, summary ya isu syonthe, tũũngame kana tũmine na wathi wa Simama Imara Katika